Mancing bro, mancing ikan piranha bro. Apa cara ngombe ah? Ini aja. Nggak apa-apa. Strike lagi, strike. Ikan nilau. Strike. Akhirnya aku strike juga. Kalau kau tarik putus gitu. Kan tahu sih. Pelan-pelan aja dia. Kamu kejut itu putus deh itu. Iya, boleh. Benangnya kecil jual. Aku nggak berani. Hilang. Bawal. Yang penting dimakan. Gede. Lumayan ya. Masih kecil itu. Mana gede? Dapat. Ada sudah naik yang gede. Berapa biji? Itu 4 biji 3 kilo kan. Apa umpannya? Ya pelet dari sini juga. Oh, pelet itu. Tarik kalau lamanya gede lagi goblok. Putus cuk. Ditimbang itu. Iya. Nah kalau lepas kamu mang palamu. Itu lumayan. Hah? Wih, strike. Anu. Hargi aku. Wih. Oh iya, ada ikan apa ini? Aduh, lepas nih ini. Aduh, lepas nih. Murnya Ini. Nggak pakai anu. Emang lempar kok, lempar. Lagi anjing. Kabar apa? Hah? Slow nah. Anjing lari dulu. Udah ini nyala. Nyala. Wih. Pelan-pelan dulu. Slow, cuy, slow. Wih. Nggak ada itu udah seseran nih. Nggak ada. Besar nih seseran nih. Apa?
Ya, baru lempar dapat. Aku enggak dapat tuh. Wih, orang pro nih. Orang pro nih, orang pro. Ambil jaring nih. Orangnya baru lempar. Wih, orang pro nih, tarikannya slow lah. Narik ikan begini nih slow, yan buru-buru. Habisin pan. Kalau ini ngabisin umpan aja. Siapa yang kawan ini? Di situ. Mana? Enggak putus enggak. Yang penting nariknya itu slow. Strike lagi bro, strike lagi. Kebagian lagi bangsat ngomong ikannya. Coba ikannya bang. Bro, hey guys. Jangan lupa nonton channel YouTube saya guys. Jangan jauh lempar tuh. Tuh. Hilang lagi tuh bumbunya. Gak ada itunya, gak ada karet atasnya. Kau tuh gak bisa mancing ikan begini, nah. Kau mancing ikan tiung aja sana. Naik, pegang lagi naik, pegang lagi naik, pegang lagi naik, naik, kamera. Ya ikut aja. Buset dah, alamak ini ikan nakalnya. Gak apa bal, dan apa agak dasar kan di bawah lagi dasar. Ini besar bal. Berapa kilo kamu beli? Buset dah. Wih, nyangkut di matanya. Nyangkut di mata. Ikannya lewat. Ah, nggak sah balik tuh bang. Wih bro, besarnya bro. Wih. Punyamu Nay. Ini lo punyamu. Wah kurang asik mas boy. Sikwan tawa jangkrik. Kecil yang keduanya.